O le ulugalii o Kali le tamaloa, a o Toelau le fafine. Sa nonofo i le mauga i gauta o Fasitoo-uta ma Faleasiu i le tuaoi. Ua faaigoa ai le mauga lea ia Kali Toelau. E toatolu le la fanau, o Tooloa, Tooaau ma le teine o Siuaitu. I le isi aso na vaai atu ai le tama o Tooloa i gataifale i le moana, ua vaai ai le mea pei se papa uliuli tele lava. Ua magu i luga, ae fealuai solo i sisifo ma sasae. O lona fia iloa o le mea lea pei se papa moi, sa ia fai ai i ona matua, se i alu e vaai. Ona ia tago lea ua ta le laau tele ma le umi e fai ma ona too i le moana, le moana sausau. Ua keke'i tagata i le aai i le vaai mai i se tagata umi toe maualuga, ma lona tō umi toe tele. Taunu atu lea o le tama faapalasi lona too i luga o le sami, ona pisi ai lea o le sami i le mamafa o le too o le tama. Ona maua ai lea o le igoa o le tolotolo lea o le pisi. E taunu atu le tama e le se papa, ae o le fee tele. Ona fai ai lava lea o le tauiviga a le tama o Tooloa ma lenei fee tele. Ua taumafai le fee e lolomi i lalo le tama ia malemo. Ua fiu le fee e le mafai ona lolomi le tama i lalo, seia oo lava ina vaivai le fee. Ona sau lea o le tama o Tooloa ma toso mai i uta lenei fee tele. Ua matua ofo tagata i le toa o le tama toe malosi. A o maamaau solo le ulu o le fee lenei ina ua oo mai le apitagalu. I le vaai atu i tagata, ona maua ai lea o le igoa o le malae tautaua o Aaga o Maauga. E taunu atu le tama o Tooloa i le malae o le Vavau, o i ai le Tuiaaga Mauga Matatao. E toalua le fanau a le Tuiaaga, o le tama igoa ia Lio ma lona tuafafine igoa ia Fasi. Ona nonofo lea o le tama lenei o Tooloa ma Fasi. E toalua le fanau a Tooloa ma Fasi, o le tama o Tootai ma le tama o Toouta. O le tele lava o aso e tau ai misa le ulugalii lenei, e le fiafia le fafine o Fasi i le tau soo o le igoa o lona toalua i igoa o le la fanau. Ona fai atu lea o Tooloa ia Fasi, ua lelei, o le a amata igoa o le taua fanau i lou igoa ma lou ita soo. O i ina na maua ai igoa o nuu ia o Fasi Tootai ma Fasi Toouta. O tama ia o Tootai ma Toouta sa tausi e le toa lenei o Lio, le tuagane o Fasi, ma o i latou ia o toa tautaua o Aaga. Sa malaga i Tutuila e faatoilalo le toa o Tutuila o Magea Faiga, ae omai uma le igoa ipu o le Malietoa. Ia, ua manatu i lenei afiafi Samoa, a o afaafa faasolo i lona faamuliga pona o faiva. Ia, a o aga mai foi i sisifo le fetu faaifoseu, pei a upu o le mavaega e te tali sua ai, upu o le mavaega nai Tulafasa. Ia faatafa ane ia i le vaosa o Aliiseu le taaseuga nai le tuavao, aua ua faaifoifo i tialogo lupe o le vaofilifili, ina ua tauasuasu toa ona faatuai'a, aua le faalelegafulu a le ausee matafala i saga e fia o lo o e ma e sa e faasou ai i lenei aso i feau ma fatuaiga tausi eseese. Ia, malo le galulue ma le tauatai. Ia, e mea manu, e faasou lava tatou ae e le o malōlō le pule faasoa a le Tama o le lagi. Lana foai mai pea o mea e tatau ma lo tatou aso. Ia, viia ia le Atua. E ao ai ona faafeiloai atu i susuga i faafeagaiga ma tamasa o le talalelei, ia i le ituaiga sa, Malo le galulue ma le faitatalo. Ma o le upu moni, o la outou lea faiva o lo o tapuaia ai pea faiva o Samoa ma le lalolagi. Matou te tatalo pea ia tumu pea la outou utu faaleagaga, aua o lo o tatanu ai alu o le u faalanu maaveave e liua ai o tatou toatuga o le olaga, fai ma meli suamalie, a o faasilitofo ai pea le tiapolo ma ana maile. Malo le soifua, faafetai le faatuatua. Ea, talofa foi i le au ulutaia ma le malosi o le atunuu, paia i tupu ma tamalii, Tuletia ma Tuletoa, faletua ma tausi o auga faapae, ia, seia oo lava i le fanau iti. O le paia lava lea i tama ma o latou aiga, o aiga ma tama. Usoga ia Tumua ma Pule Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua o Fofo ma Itulagi Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Ia, afio le Laau na Amotasi, Auvaa o Tootoo, Upu i le Manuatele. Ia, matou te faatalofa atu ma le faaaloalo i lenei afiafi. Mai lena foi vaiaso seia oo mai i lenei aso, faamaualuga pea le viiga o le Atua i lo outou soifua, ia, ma so matou ola vaivai. Matou te faafeiloai atu ai ma le faaaloalo tele i lenei afiafi. Talofa le vao ma vaivai ma le malo. Faatalofa atu Taito, malo lava le soifua i lau afioga. E ese le lua aulelei alii. Soifua manuia lau tofa le matua, lau fetalaiga Tuipea. Sili faafetai i le Atua o lea ua ae i fanua ou faiva sa feagai ai. E moni foi lava, ia i ai lava le maatui ma le maagao. Ae faafetai i le Atua o lea ua tatou toe faatasi i le tatou polokalame i lenei foi afiafi. Ia, o le viiga lava e foi i le Atua. Malo foi le soifua manuia. Faafetai. E a o le i fetalai foi ia fetalaiga ia Seutuua ia Salealii, ia fetalai foi ia Leulumoega. E a foi e ia ou te faamalulu atu ia te oulua le au uso, vaai atu oulua itu taulagi ma oulua itu tetele. Ia, kasi ia. Ia, e faapea foi le faafofoga a Samoa. Na ou i nei lava ae fai le tatou polokalame talu ai. A ua fai si ou tuai mai ua tuai na tau faasagatonu le pasi i lona tulaga se i vaai atu le faafofoga a le atunuu. Ia ua ou sau loa e tuli mai le tatou polokalame, ou te tu i moli ia i Kalatua Manukau, a ou faalogo mai loa ua sisi le fua o le tatou polokalame, ou faapea ua tuai. Ia ae valaau mai loa ia si au uo o Malu Folosai, ioe, fai mai, sau ia, sau ia i kākā puai aua e ke toe solia le polokalame o le ua amata. Ia, ona ou alu loa lea ma kapukapuai mai ma, ia, e malie o mau mea o faasuaga, faafetai le faasua. Ke iloa lava o ngā mea na ulua fetalai i ai, ia o mea lava e tau na faagofo filemu ai le afiafi, malo le faasua faatamalii. Ioe, ia ae sa ma tapuai lelei lava. Fai atu ia, ia, ia i le aoao toeaina, fai atu ai, aua le aumaia se, aua ne i tatagofia le ava leaga o lea e alo le vaofilifili i lana polokalame. Ia na ma kapukapuai lava lea ma ma faalogologo mai lava i lena po, faafetai. Tai tele mo le, ia o le itu lena e faamalulu atu, o le tuli mai lava, ia ae musu foi ne i te i ua tupu se faalavelave e sili atu le faifaimalie ae saogalemu, ae leaga le kelekeleai, ia ae tupu ai se faalavelave i le auala. Ia o le ala lea e faamalulu atu ai le vao ma vaivai ma le malo ma le tatou polokalame. Ia vaeatu le lou fofoga Tuipea. Ia leai o lea ua fetalai atu le vao, afioga foi ia Faliuga, aua foi lou lagi lakoa i le tai ma le upea i le ea foi o tatou atunuu. Ia ma te le i faamea o lea itulaga lea ma te iloa oe na te sauni te alu i le kofi. le mea foi lea ua laiga e fai ma e malaga i Samoa. Ia, ma ke lagolago atu foi, o a nisi foi e ni au e kisi o i nei, i laga lea ma ke iloa, o lea e taumafai e ke alu i le kofi aua foi lo tatou atunuu. Ia, pei o le mea lena na malai ona ma faamalolosi mai e fai le tatou polokalame. Ia, a mea sili ona taua lea na maua atu o lea sa i nei. Ioe. Na ou taunuu mai lava i le Aso Sa lena, o le Aso Sa tonu lava lea, na valoia ai ia le afa i Samoa. Ia. Na pau lava le mea vaivai ma le vao, na ou tatalo, ia alu ese le matou vaalele e le i oo ane lava le, le, ia, e manu o le taeao o le Aso Sa na sau ai le vaa. O, se kau i ngā malu. Manaia ia. Mo ka faapea foi ka ika e mo'i a leaga la ua valoia, ia manatua ua kau ngā maka na taaviligia savili. A, o i'a e leai. E oo mai lava i nei e ese le malu le alofa o le Atua i le matou faigamalaga i lena aso. Ia a ua ka kamisi alofa i Samoa, leaga na valoia e taunuu ane le afiafi o le Aso Sa lena le, se taimi o le Aso Sa le, le afa. Ia ae faafetai. O ke talitonu i mea ia, a taaviligia i luga o Samoa, e mautinoa e, e tupu ma malosi ane, ua tafea le afa. A, ae a faapea o se afa foi lele e sau mamao, o le tama la lena e le, e le faatafa e sau lava, e sau lava fufulu atoa vaeatu. Ae na faapea mai loa e taaviligia i luga o Samoa, e mautinoa la e taaviligia ona tafea lea. Ia, mea e masani ai o nai mea faapena, ia, e masani lava na tifa i nai o tatou uso i Fiti po o Toga. Ia, sa ka faapea matuai atili ai na faamalolosi ia fa i Fiti po o Toga ia matuai lavevea leaga e lelei latou au lakapi ia tatou. Ia, o nai mea na, o la e manuia le atunuu. Na oo foi nai tuatuagia o le aiga, ia, ua uma foi e pei lava foi o oulua. E le o, po o ai lava e, le a lava le mea e tupu, o oulua la ua faitau mai o atu e fai ngā mea. Ia e faapena foi le laloga, o foi e nai tuatuanoa lava o aiga e masani ai. Leaga o tatou e susue lava le faamalama, ia, po o le a le fai mai e mativa, ae tupu loa le faalavelave, oh, Tietie le mea pito sili ona taugata lona tau i le lalolagi o le vaalele. Ioe. Ia, a o lea ua toe foi mai. Ia, e i ai foi le faamoemoe e faamalulu atu. A ulua le silasila foi ia te au i le vaiaso a sau, ia, leaga o lea ua i ai le faamoemoe e toe foi atu. Nai nisi foi vaega e faamaea ma le faaaloalo. O lau e kele i lua fekau i Samoa ma Asiaka. O lea ua tau faalogo atu nei i news mai Samoa po o Asiaka lea o lea na tau vevesi mai ai Samoa foi ina ua ua tuli ese e le isi Vaega Faaupufai foi ia Asiaka ai sa latou i le faatasiga. Ia ae faapea atu Asiaka o ia ia o le sui o le HRPP, ia a ua i ai le faipule i le HRPP, ua faalogo atu nei i tala mai Samoa o Asiaka lea. E tuli ese e foi a le pule. Ia, lau faalogo i ai nei o. Ia, sa o ai le faapea Asiaka ai o le le fiafia i le o le faipule lea ina ua alu si Asiaka i le savali foi lele lea. A le vaega lea sa fai nei i Niu Sila ai na. SNDP, ia. Ia, e moni Asiaka o ia o le sui faavae o le HRPP ua leva na. O le uo mamae atu i la epa le toeaina e. Uiga o i Samoa le toeaina. O le ai la, ou te le i, te le i vaaia, ou te ma te le i fetaui. Ia, o le mea foi e moi lava e o, ia, e o lava na o feauga o ai. A ua tafefe soona fealuai leaga o la lava ua, ua tau maui ane le misela. Ia la ua amata ona alu atu le, le, le pia foi lea o le kolona ea po o le a ea ia le, le faamai lena ua alu, ia ua tafefe lava soona fealuai i nei mea faapea. Ioe. O le, o le fealuai a le foi lea i le faavai falevea ma. Ia, na lava. O se ua kafiu le mea nei, ka ke alu atu i o, ka ke savali atu e alu atu i le faalavelave. Ia. Ia, ae la e vaai mai lava tagata fai mai o le, o le ANZ la e savali atu. Ei. Ua o le mea pe ua kafefe se whakalofa o le mea pe a whakalofa e leai se mea kua kua pe e le malie. Ah, sorry. Ka koe kolua aso i Samoa a makanga mangifi le koe fia sau i Niu Sila. Ia, so ia, e o aga si o kākou atunuu, kākou ola ai lava e faapena lava e. Kākou masani foi ai le faiga e fai ai. Kākou atu i le malae vaalele, kala kai lima kālā Samoa ai, na tuu lava le taga foi lele e auau ai pe a. Ia, o le tala. Se i fai sau taleiga vaivai i le manaia le, o le, o le, na ou faalogo mai i le vaiaso lea. E i ai se, se, se sootaga o le kala lena ma le kala lea, le kala lenei vaivai. Se mai O le, o le kala lea sa faitau atu i le vaiaso lea na tea atu nei. Ia. O le faaiuga lena o le kala lea. O le amataga lea o le kala. Lea faatoa amata nei. Ona na mafua ona aumai ona o le fesili foi a le vao i luga o le polokalame. Po o ai tonu le matua o tama ia. O le toala fanau o tama lea o toouka ma tootai. Ia, a o la e i ai le amataga o le kala. Ia lea la ua faitau atu le amataga. Ia o le kala atoa la lea na avatu i le vaiaso lea le faaiuga, ia ua avatu nei le amataga. Ia afai la o faalogologo mai le tagata ma vaai i lana Facebook, ia e mafai lava ona sosoo le vaiaso lea ma le vaiaso lenei pe a tilotilo lelei ai i luga. I kala. Fefe. E manaia foi lena ae tuu le kala atoa e faasoa mai ai le atunuu i le vaiaso lea ma le leaga na ou vaai i luga o le Facebook, toatele tagata na faapea mai e fia faasoa le kala. Kala lea. Ia, ae le i lava se taimi. E le i lava se taimi. Ia, mea sili la ua avatu atoa le kala. Ia, avatu atoa le kala, amata mai le faaiuga lea ua atoa. Manaia. A pau lea o le o le faapea mai o le malae lea kaukau o Aana a maua ai ia maauga a. Ia. E ese foi le mau a le isi, ia o le toeaina le ulumoega lava. Ia, ia, ia. Na faapea i le tama foi lea a Soaimalelagi lea na fanau le au vaeatu le faafofoga a Samoa, a o le alualu totolo. Ia. Ona faapea na aumai loa lea tanu i i, a. Ia, ae fai mai e usu mai le taeao, a. Fai mai na ona tanu lea tuu ai le maa i luga e faailoga ae, a. Ae omai o nofonofo atu ai le uga. A. Ona fai mai lea ia, o le maa ma le uga, na ala ai ona maua le maauga po o maauga. A, o le mau lea a le isi foi toeaina o le ulumoega. A. Ia, a o la e faafofoga mai ia le ulumoega e, a, e aumai ai le atoaga. A fai atu na o le pau lea o le mea na ou faalogo au ia i ai. A lea foi e manaia sia mau e aumai, e le o se, e le o se atoa la le mea ou te fai atu ai. A o le tala foi na, o le mau foi a le isi toeaina na ou faalogo au ia i ai. A. O le alualu koko foi lea i le usuga Matautia. Matautia. Lea na le, Ia, lea. Le au na ua tagatavaleina foi. Ia, tagatavaleina Matautia. Le ifi ma kaukolo. Ia, o le. E vage foi ia alofa fofoga le vao. Ia le tele o kala e, o le kasi lea mau. Ia, kasi lea mau, lea mau ua aumai, ua e, kākou ua e oo ai nuu ma ia afioaga taitasi, eseese uma lava mau i mea na tutupu. A o le kasi lea mau a tagu foi e i ai nisi foi, e i ai nisi mau i le mafuaaga foi o le igoa o Tutuila ma Ape, ia po o le malae lea o Maauga, ia ma nisi, o kasi lea mau. Aua o le mea lea e maua i i o le maau soo solo o le ulu o le fee, Ia. na ala ai ona maua le maauga. A. Le fai mai ua taunuu le fee foi le i uka le pitagalu ua vaai atu le feoai o tagata. Ia ua maamaau solo le ulu o le fee, ai faatoa vaai lea i ni tagata. O i ina foi i le ulumoega lea e i ai le matai o le fee. E i ai se le fee i ina pe. Ia ua pei o le o ina o le sa avea matua o, ia o le kala, o kala, o kala agamua. E pei o le Atua na o lea vaitaimi na i ai o le fee. Ia aga i sa tau o le fee. Ia au te le iloa la pe i ai se Ou te iloa e tasi foi, o le isi foi, o isi foi Atua sa i ai, o le uga ma paa, manatua foi la i ai le mea foi lea le vai auau o le kuiaaga. E ina feogo pulu ina ua gaui le paa. Gaui le paa. Pei o Atua ia, a, o Atua ia sa i ai i ngā taimi e, a i ai lava mea e, ma, e i Atua e malolosi atu nai lo isi Atua. Pei e faapena le uiga o le soifuaga o Samoa. Manaia, malo. Ia, e i ai nisi mea e faaopoopo i le tatou tala aua e lelei le tatala le laina, a ua tuu atu atoa ni vaega e, le vao e i ai ni nai vaega e fia E i ai nai fola. upu ae, ae a tatou le o i luga o le laina e. E fai atu nei, e lelei le tuu atoa muamua i le taimi. Ona faasoa mai lea aua o isi e fia faasoa mai i le tala, ia a o isi e fia O faasoa le mai i vaiaso na nisi tea mea. nei pei na faasea le toeaina o Vaipu'a fai mai ua tuai na tatala le laina. O le mea foi lena na ala ai na pei ua foi lea aua o le mea e fetuunai faapena le na ou tago ai laia ta na o upu e lua. A upu masani lava foi lea ina ia vave ona tatala le laina. O le upu lea muamua o le faaiu lau fala. Ia, o le upu pei lava ona ou fai atu o le upu masani ae e ala ona aumai upu o le alofa foi lea i tupulaga mo latou meaaoga ma mea faapena. O le faaiu lau fala o lona uiga pei o lea fai mai Samoa o le faaiu puta. Ia pe faapea foi ua taape le manuia se faamoemoe. Ia pe faapea foi ua leai se iuga lelei. O le mea lea e taua. Tatou manatua foi o le mole laufala. Aemaise lava le laufala maoi. E molemole atu lava le ulu. A pe a taga faasolo ai ou lima, seiloga lava e oo i le siusiu lava, faatoa maua ai loa tala. O le uiga la lea o le upu faaiu laufala. O lona faaaogaina la e faapea, sa fisaga lava le amataga o le fonotaga a le matou Ekalesia. Saunoa foi le tama faifeau ma tatalo e amata ai le fono, ona faasolo ai lava lea o mataupu. Peitai ina ua lotea le faaaogaina o tupe, o i ina na manunu ai le toauoufi ma iu ai ina faaiu laufala le aso. Ia lona uiga ua le manuia le A le vao. Manaia le upu lea e amata mai luma. O le mea lea e uiga i ai le laulelei o le laufala i lona amataga ae te i ua oo atu i le faaiuga e talaia. Lea e faapea mai lau fetalaiga, sa fisaga. O le a tonu le fisaga lea e uiga i ai? O le lelei ma le malu lea. Ia, matagofie, o le fisaga o le o moomooga ia o le atunuu folau. Ia fisaga pea matagi ma tutupu pea matagi i liu o vaa. Ina ia folau ai i le matagofie. Ia aua ne i, ia. O lona uiga o se mea ia a fisaga, o lona uiga o la e sosolo lelei. Pei lava o le amataga o le laufala, e amata molemole atu lava, a ua alu alu lava, ia, ona o lenei foi vaitau e faapena e lotea loa mea o le, o le seleni. Ia. Ioe. Amata loa ona. A gau lava le lalolagi ua le fefe foi tagata. Ia, o le upu mulimuli. O le upu mulimuli, ia, o le upu lena na faafofoga mai o alu atu i luga. Ia, o le manunu le toauoufi. Ua ala ona oo mai le upu lea, e pei e eseese faauigaga e tagata. O lona uiga muamua foi lea i lau faalogo, faapea ua afaina ta tupu ufi. Ua manunu le toau lona uiga ua afaina foi lea pei ua foliga o le a pepe. A pei ua toulu ia ona o le a pepe, ua manunu ia toau ufi, ua afaina ia ta tupu. Ua afulelea. Ia, a o le isi, a o le isi uiga o le upu, e pei foi lea e faauiga e tagata i le mea lea ua afu le ufi. Ua afu le ufi ua toulu lau. A, na la i ai le mea na ua afulelea le, a, na la. O lona faaaogaina la e faapea, o lau matau le ulugalii e Sina ma Siaki i le matou nonofo ai oka, e maniti tino pe a uulima ma talie ma taaalo. Ae ina ua fai le teine faapoululu e Siaki, o i ina na manunu ai le toauoufi ma pei ua liu foliga lalelei o le fafine o Sina. A, o lona uiga o i la, o lea e tautala i le mea foi lea, afaina le tatupu o le ufi ma, a. A o le lona lua la o faaaogaina e faapea, ua manunu le toauoufi ua afulelea le tausaga, ina ua faliu le tapuitea i le faitauga o aso, ona manatu lea, tatou silimea ia le seuga seia aulia lea tausaga. A, o lona uiga, ua iu se mea. A, ia o nai upu ia Samoa i le faafofoga mai, ae e aoga lava mo nai alo ma fanau i aoga. Faafetai. E i ai le, upu lava e tasi na ou tuua mai i le tatou polokalame muamua o le tausaga lenei, a, lea ua ou te manatua, ia, na tuu mai lea e faapea e faaauau i le, i le isi polokalame, ia, ae te i loa ua ou malaga, a, o le upu lea o le faafaletui. Aua e oo mai i le taimi nei e le i maua lava se finaga se isi e faasoa mai po o fea e tupuga mai ai le upu lea, a o le a foi le, le, po o le a se tala se mau a se isi i le upu lenei o le faafaletui. A, aua na pau la lea o le, o le faaaogaina lea e tatou te faalogo i ai i le taimi nei, ua pei o ni, o ni fonotaga a ni vaega ma ni mafutaga, a, o le faafaletui a le HRPP, o le faafaletui a le SNDP, o le faafaletui a, ia, ae pe, pe faaaoga foi i ni, i ni, o le a tonu le, le, le natura o le, o le upu, po o le a tonu le, le, lona faaaogaina, a, pe faauiga i se talatalaga na o mea o le aganuu, pe faaaoga i se fono o ni mataupu faale-Malo, faale-Ekalesia, ni mea faapena, a, leaga o le upu e faaaoga soo, a o se upu taua, ae po o i ai se isi e silafia, o fea e tupuga mai ai, po o se, o le, o le, aua e tele ituaiga faletui ia tatou te faalogo i ai, a, ia, o, e i ai le fale, fale o Atua, fale o Aana, a, fale o, ia, po o ituaiga, po o mea lena e faauiga i ni, i ni mafutaga foi e, o. Avatu o Siava ma le faafofoga a Samoa. Afai o faafofoga mai le matou Ekalesia, o le taimi lenei ua tau fai laula uma kaliga. Aua foi o la e fai le matou faafaletui. A, na o au na fai mai le, le Ekalesia e fai le matou aoga, o le aganuu o fai atu, leai. E le fai ni aoga a matai. O matai e fai le latou faafaletui. A, la la ua ala ai ona fai le matou polokalame lea o le faafaletui. Ona o le, o le, o le, o lou, lau vaai, o matai Samoa e faapena. A, e talatala le avei a Fifimalu i le tofa tatala ma le faautaga oooo. Ia ona fesuenai lea ma, a, ma fesufiai ina ia matagofie se, a, se ai aua le tautuaina o le Ekalesia i le tofa ma le faautaga. A, o le uiga la lena o le, o le mea na ou manatu ai e faaigoa le mea lea i le faafaletui. Pei foi lea o le faiga o le pautolo a Loi vaeatu le faafofoga a Samoa, a, e avatu aumai, e koso aku, koso mai, a, o le uiga la lena i lou manatu o le upu faafaletui. A. O lou talitonuga i le upu e pei e umi e faapea o le faafaletui manua. Ia, ia, ia. Ona o le o lau faalogo lea i le afuaga o le upu tailo i ai, a o lea la avatu pea le mea na ou iloa e au. A, a faapea foi e sese i se faafofoga mai se isi, a o le mea lea o lea e iloa e le vao. A, o le tui manua faapea e i ai ona tagata foi ia e faamoemoe i ai lona, a, lona faigamalo. A, ia po o koa po o ni, a, o ni tagata e i ai le, le, a, le atamai ma le poto foi lea e, a, e fai ai se atinae ai le, le malo o le tui manua. A, a oo la i le taimi e moomia ai e le tui manua ni fautuaga i se mea e fai, ona potopoto lea o le fale o le tui manua. Fai mai ona faapea lea o tagata la foi ua potopoto le, le fale tui manua. A, o lona uiga, ia ua alu alu lava, ua iu lava ina faapea, a, ia, o la foi ua potopoto le faafaletui. A, ua le faafale o le tui manua, a ua faafaletui. O lona uiga, a potopoto, e talatala, a, ia ma foi lea ma avatu aumai, a, i se mea o lo o finagalo i ai le tui manua. O le mea lea na ou iloa e au ia. A, o i ina na fanau ai le upu, ae tailo i ai i le faafofoga a Samoa ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Pei o le ala lea o le... Ia, o le upu faafaletui. Leai e, aua o le upu lea faafaletui, e le mafai ona ave i se fono o se nuu. Ia. E ave i na o ni tagata foi o lea, a, 10 agai i le, faapea o la e fai faafaletui a matai i o i le, i le fale o, fale o le vao. O la e fai faafaletui a le vaega lea i le fale, le laoa o le vao. Ae le, le mafai ona faapea o la e fai le faafaletui a le Ekalesia. Po o le la ave i se fofoga o le nuu. E manaia foi le finagalo o le vao lea ua aumai. O le faafaletui vaivai o lona uiga e le o se faigatala. Ia. Pei foi lea o le o fai tala o isi. Ia. A o lona uiga o le sailiga o le tofa. Ia. O le sailiga o le tofa ma le faautaga. Ioe. Talatalanoa i mea lelei. Mea lelei. Mea lelei ma... E tasi foi le upu na ou sau ma au. Ia, manaia. Aua o lea ou te vaai atu lea... Ia, na e lava le taimi. Lava, ae vave tatala le tatou laina toe oki mai foi Vaipu'a. Sa le oki. Le upu lea aua lea pei e maua mai foi i Mu'a. Aua le maua ula futifuti. Ia. Aua le maua ula futifuti. Ia, futifuti. Ia, pe ngā ki lua silafia. E maua mai manua. Toku pe ngā ki lua ki silafia le mea nga mafua ai le upu. O le whāngau o le kuifiki foi lele o vau ma vau foi lea na puli mai i le faafale. Ina ua ave le kala o le faleula o le Tuimanua. Ia na faapea mai lea, taunu mai lea o tama i puli mai e le la tama e omai e avatu ni ula o le fale o le Tuimanua se i teu ai lona maota. Ona mai lea o tama ua utu pupu le e le Tuimanua ia utu o tama na omai ma fai ai, aua nei lua taaalo i te ua felelei ula o le. Ia le ua atu tama ua taaalo i le auala ua le usitai. Ia ua felelei solo ula. Uiga tonu lea o le upu. Aua le maua ula fukifuki. O le a le uiga o le upu? E la sona foi lea mo le au faafofoga. Ioe. Ia aua e le aoga mo le au matutua lea i Vaipu'a ma e aoga mo matai fou nei e i ai matou ma isi foi o lau tau maua ma le. Ia faapea o se mea foi lele o se tagata o laua o le tala la e fai o le tagata foi aua le maua, aua le maua ni lelei ona ua iloa loa lauga faapea o le uiga o le tala. Aua loa le maua sina lelei, ia na alu loa lea ua le vaai i tagata muamua, ua le iloa le va nonofo ma le va fealoai. Aua le maua ula fukifuki, e tatau pea ona tilotilo i le aumatutua ma fesilisili i le aumatutua. Ia, aua foi nei maua manuia i Niu Sila nei, galo aiga. Galo aiga. Galo aiga e tatau pea ona. Ia. Ia ma le upu mulimuli, e lua foi au upu na aumai. Aua le suguia le tai o faagae mai. Aua le suguia le tai o faagae mai. Ia manatua foi o le taimi pito sili lea na malosi o le tai, o le taimi o lea ua, o lea ua amata ona faagae mai uta le tai. Na e te silafia le va ua leaga oe o le tagata faifaiva. O le taugamalolosi ia o galu o le ava o le taimi lea o le faagae mai o le tai i uta. Ioe, a oo ina sua lelei le tai ua sua tutui, o le taimi lea o le malu lelei o le ava ua tau leai ni galu o le fatitu o le aau. Manaia. Ia ae faaaoga la le upu lea, aua le suguia le tai o faagae mai. Ia e faatatau se tasi o le o tatou vaaia o la e taumafai, taumafai mai. Ia aua tatou te suguia. O lona uiga a faapea e pei o le maua foi mafutaga ma le loomatua. Ia, ia. A oo ina ika le loomatua, Ia. o ina le ua matua fai mai la keva ma, ia, pau lava le ta mea e fai o le ta nofonofo aua ta te tautala. Lona uiga aua le sunuia le tai o fanae, aua e te faia o la e ika. Se i toeitiiti ane e te iloa lau ua ia e latou loa foi milimili o darling, ia ma ave upu na, you are the apple of my eye. Ia faatusa foi i lau fanau. A faapea o le a tautala i lau fanau, o le a taumafai mai se tala a lou atalii e faatoese mai ia oe. Aua e te vave sunuia se i uma mai pea. Se i uma mai pea le mea la e tau aumai e. Ia, na pau ngā upu li. Ia. Asia, aua le sunuia le tai o faagae mai. Ia kuikui malu pea le. Aua e ia le mea lea e fetalai ai le vao. A kiga le fafine, ia aua le vave faalavelave. Aua o lana tagi tautala le la, o le sasaa maiga o lona le malie la i ai, pe umi pe puupuu, ae mogi lava le mea la e tagi mai ai le fafine. Ua pau lava lea o le avanoa e faapa mai ai le le fiafia o le fafine ma tau sao mai ai ia te oe au mea na e fai e ala ai ona le fiafia. Mea la lena e taua tele, aua la le vave taofia. Aua le vave avea lau kofesio po o lau faamaualaloga, ae tuu pea se i sasaa mai lona tiga, aua a uma mai lava, ia, e te toe milimili atu lava ae vaai atu ua toe mau i lou lima. Ia, ae lelei, ae leaga le milimili atu ae vaai atu ae po ese loa. Ua le lelei tele la na mea. O lona uiga e tuu ase i pe le tai. Ae aua le suluia. Uma mai lava. Ua fiu le fafine pepelo, pepelo, pepelo. Ia, aua e uma loa. Ioe, a uma loa ona e toe fai loa le i ai ina ua koko e. Ia faale, ia fai si tuga o lau. Ia. Ua e tau faamaualuga ea le kava le. Ia, aua o le mea foi lena. E pe loa le tai, e te toe alu atu loa foi toe milimili fai mai, e ngā lau anga o wika o le. Ia ua uma foi, a ua uma foi ngā mea. Ia, malo faafetai. Ia, loa. Ia, la tatou o ia i le tatou faasoa, tala le tatou laina, Ia. Taito, te iloa ua fia faasoa mai le atunuu, ia, e i ai foi le talitonuga, ia, aua ne i galo e mau eseese lava. Ia. Aumai lava lau mau, Faasoa le tagata i lona mai lava oe i lou finagalo, leaga o la e faafofoga uma. Ae aua le faasoa e agai mai ia matou, ae faasoa leaga o la e faafofoga uma le atunuu. Ia, e manuia le faasoa. Ia, e faatalofa atu ma le faaaloalo i le valaau. Alofa. Ia, talofa, o ai le suafa faamolemole? Ia, talofa atu Sa Leukomipoe. Aemaise foi ia Sa Leaula ma Lavea. A le fetalaiga ia Kusa Vailu. Ia. Malo li le soifua manuia alii. Ua ua vae seuga e le feiloai tatou a. Ia. Ngā foi leaga ou te vaai atu pei a foi ua ngā foi ua e se o ua e amata loa mea o le kapī o solo kaika. O o kagakaga uo ma masani ae ua o le o le maua o le avanoa sasao mai lea i laga au ma laga au. Ae aua le sasao mai o lea e faaletonu le pulu se o le a alii le mea ua tupu. Ia, lelei ia le mea. Ia, ou te fiafia i le tou au, tou pulu. Aua e gae e a foi e faiaoga ai le tamaiti matou. O mea na na ua ou mulimuli i le pulu, ou te le o toe mulimuli i lau au. Oi. Leaga ua ou iloa e e fai lava sina itagia o lau au o le tatou atunuu. Ia ae na pau lava le vaivai o si au e oo lava i luga a. Pei lava o le suafa o le Alii na o vaivai o vaivai o le Malo. O fea la e ke alaala i lavea, e ke alaala i lalo pe ke alaala i Aukilagi? Ia aua o le o le o le au a matou, ia e vaivai lava, ia ae alu alu lava oo lava i luga a si au. E faapena alo o le Alii. Ea, E faapena alo o Iesu, na manumalo lava i luga o le sātaulo e le i. E sao lelei, aua e o tatou o lalo lava e maua ai malo. Aua e tele mataiso le o i luga. A siama, e le faapena le vaopolo. O mea na ou te fiafia ai lava i le vaopolo e. Ia. E o le vaopolo e loto maualalo. Faafetai, faafetai. Ae e i ai le mea na ou vili atu ai. Se na ou faalogologo i le tou polokalame ua ono ea vaiaso talu ai. Ae ua masalo e a vili atu matou i nei ua le talia e Papalii. Leaga e le fiafia Papalii i le matou tusaina. Ia, ae ui lava o lea, ia e leai. Se na ou faalogo atu o fesili le isi toeaina i le fesili e le avatu pea sina au tamaitala lea ou talanoa atu ai i le tou mataupu. O fesili i lapalapa foi ia o Malo a. Ia. Ia ma momoli laau i Fogaa. Ia malamalama po o fea e aumai ai. Ia, ae tatau ona ou iloa leaga o laau ia e pei lava o gatai o matou lea na, a, na tou siu ai, ia, maua ai le maota o le tamaloa foi lea, a o i ai le Malo. A, ia, aua o laau ia e i ai o laigoa, a, alii le vao. Ia. Ia, aua na e pei o Kamakage ea ma, o le sao ea na o igoa o laau, a. Ia, aua o na i ina i lou, i ou eleele. Ia, aua e pei o laau ea na sa tatanu i o i loko i Pue ea po o Aleipata na sa. Ia. Oko le aualii na i le upu o le atunuu ua feseai ia. Le toa ma Kamakage, a o, o le, o le mea taua, aua e, lauga le isi toeaina, i te iloa pe se toeaina Savaii po o se toeaina. E mai e momoli i Fogaa lapalapa o Malo. Ia. O mea la ia ua faaletonu ai a. Ia o tatou foi e le taitai lava faalavelave i se lauga a se isi a. Tuu lava le matai e fai lana lava. Ia aua e pei e fai sina mamao i tua o le o lapalapa ia aua e pei o le atalii o o ai foi le igoa o le o le ukelele ike ma le atalii o Pepo, a, o le Atogia ma le tama o Salevaogogo aua e pei o tama ia na taalo. Lea na ala ai na malo ia le atalii o Fepo. E pei la o le o le o lou lava vaivai, ou te le o fai atu o se mea sao. Ne i te i ua leaga o au ia e avatu o si ou lava vaivai lea i ai e. O le o le fale na momoli i ai, o le fale o Fepo, a, o le i lou lea iloa. E le i momoli i Fogaa, aua o le taimi lena e le i maua mai le mea lea o le Fogaa. A, e matou le foi faatoa nofo ia, e le i faia foi se aiga o le alii lea o le Atogia. A, o lona tuafafine lea faatoa nofo i le Tui, Tui Manua lea na alu ai Malalatea sau ma, a. E mulimuli la le ia laau i Fogaa, aua e pei o le eseesega lea, ae pei o le vaega lea o lea ou te fia faasoa ai. Ona o le fesili a si toeaina na po o fea na maua ai ia vaega, a, ia aua e a pei la o le taaloga foi lea a le Atogia ma o ai foi o Tuna ma Faka, a, lea faatoa maua ai la ia momoli laau i Fogaa, lea e tele lava ina faaaoga, momoli lapalapa o Malo e pei o le pei o le taaloga o le aigofie aua o ia, ia, momoli laau i Fogaa. Ia e pei o le fetalaiga ia le Tuamasaga e pei o le tala ia Tuna ma Faka, aua e le tai e faapea le faaaogaina, ia tailo aua o outou na e matutua i le taaloga faafaiga o tatou upu e na ona ou fia faasoa atu lava faapena. Ae manaia le faasoa i le lea na aumai e vaivai o le Malo le ia upu ia, a, aua le sunuia le tai o faagae mai, o le sao lea? Ia, ia. E, e, e manaia le faamalamalama faapea aua e faigofie, a, aua e aua le faia fua le oga ia, a. Ia, aua e, aua e, e te lotea lea le oga vevesi loa. Ali, e sao au le maopoopo. Faaoleole lelei. Le oga ia se i toe malamalama lelei. A, ia ona, ona ala ifo lava lea o le oga ia ua le iloa foi po o le a le mea la sa tupu aua e te tago loa e lote. Oe, ia, e le iloa se oga o le matai le mea lea, a. Aua i, i, tatou, e, le, le agaga faigofie, a. I le uiga lea o lau faasoa, ou te le o faapea foi lea. Aua a oo loa le, a oo loa le i le ao, a, ia na faapea loa matai ia mai la le oga la la faasala i le tatou fono, a. Ia aua e pei o le, i lou lava, aua leaga e i ai le, le isi tagata o le matua faa, e, e le tautala, e oga loa, sole. E te fiu e taofiofi a. Aua e foi le isi matai seiloga e oga toa lauga a. Ia e faapena le i lau lea, i lau lea tau faasoa. Ia manaia foi le le agaga lena o le o le a foi le upu na sa o tama na na o ia na i ai le tala foi lele i le fanau a le tamaloa na. Na o e na o e sue mai ni fulu ae toe omai toe faalelefulu ai. Ia, ia ae e tai pei lava o le mea na aua o le tele o tatou e tau loa loa lauga sole. Ia o le matua vavaogata ae le i taitai ana iloa a. O le o le mea la tatou Alesiau, e tele o tatou. Aua e i ai le isi tagata e alu e alu nei e samo i se matai lelei a. Ia agaga uma lava ua lelei ae fai mai, ia o lou tama lea na ou alu o samo ai. Se se tatou e le olaga a, ua maua ula, ia ua le manatua le fesoasoani a le isi toeaina la. Ia aua o le mea la lea i le tou polokalame na e fai mai nei, a, le vaopolo ma, ia o na e aoga ai le isi. Ia agaga uma lava fai mai, ia sole o lou uncle lava lea na ou alu sue mai ai. Ia le iloa o outou na. Ia ui o lea, ia leaga na fia faasoa le tatou nei. Ae sai tatou toe vaai le tatou auga na la lelei lava, na la lelei lava le tatou auga. I Kaiko, lea ke lua kōlua ma Kaiko, wala o Kaiko le coach le. Talofa atu ia Kaiko, afioga i le Taulagi, malo le soifua Kaiko. Ia leaga o au e latalata i le matou nuu na o Sakuimalufilufi. Ae e le mamao matou ma le nuu. Oi, o le isi fesili na ou faalogo o fesili Vaopolo. E i ai le matai i Leulumoega o le fee. E sao le tala lea. Leaga o le tele o le fee ia nei ia matou. Ma pau lava le mea o ke tau musu e vage le faafofoga a Samoa, leaga le usu ai tatou pese foga a. Ae alu le papu e leai sau tupe. Ia, Le fee, o le fee. Ia, ui o lea, o ui o kou polokalame. Leai, o le fee palagi lena, o le fesama. Mea na o fai ko le se makai faapena leaga lea ua sua le pese. E leai tele, o le fee a Saleaula. Talofa. Ia, o faafetai. Faafetai. Faafetai mo le faasoa. Tai lava. Ia. Aua le galo le tatou numera e mafai ona e vili mai ai, 377 1593, 377 1593. Ia, ae faatalofa atu i le isi a tatou valaau. Ia, faatalofa atu i lau Afioga Paliuga. Talofa Maipua. Ia, o le tama matua. Kama mauga malaka. Ala, talofa atu foi lako i le tai ma le lako i le ea. Ia. Laina le tamaloa le na lima kua i ai Faleupolu. Talofa Maipua, malo le soifua, tatou le tama. Fetalaiga ia Vaivai. Ia, manuia. Malo le onosai. Le la leai sau tala i le tala lea sa ou mau i le tala lea na faitau mai e Vaivai. Tala malamalama ma e lasi foi mau a le atunuu i le tala lea. Malie lava. Ia, pei lava foi o taua le fee ma le uga, ia, faapea foi le isi mau o Inamutu ia o le Ulumoega. I sa faamoemoe i ai le Ulumoega pe a oo ina itau, ia e fesili i le fee po o le a le mea e fai. Malie lava. Ia, ia ua fai fai, ia, ua ka le iloa, ua o ae na sau le fee lea faapea pe e a lena lea na sau alu nofo i Magiagi. Alalasi a foi le fee, ia ma le isi fee na na alu nofo i uka i le Togo. Ele le e pe o ka ua si uso na ka ua ei au ia lea. E se fai ki o la mau e se este le tu. Malie lava. O le na mai faliuga o le fafalepui. Ia. Kaukala ma le faaaloalo. O le o le o au sa au i ai i taimi ia o soifua lou tuaa. Malie. Aga faia le matou nuu. A tau le toeaina lea o le tuua o le matou nuu. Lea la sa ou iloa i i le mea lea. A fale fale talatala o matai i le po. E seasea i ai se tamalii ia i le fale lea. Fale a tulafale e fai ai le mea lea o le faafale. Fale e evaeva ai tulafale ma fetufaai ai le latou faautaga. I sa fai le toeaina lea o le matou aiga uncle lea, le sa fai ma o le matou ia na o le faiaoga o matai ia tulafale a le matou nuu. Au a fesili se lomotua, a fea ia le tou aiga? E la i o i le faafale ia le o le ai ai ma le isi upu e sau ai tua. O ina e kukui ai ia e le isi matai, le isi matai. E pei mea foi ia e pei e ula le isi matai, e kukui atu ai e le isi matai, le isi matai. A o le latou faafaletui la e fai e pei e fai o se vaga. Ae maua ai mea lelei, ae maua ai foi ma mea e kiga ai le loto o le isi. Malie. Faapena. O ina foi le mafua ai le mea lea o le malu le alala, ae vevela le taiafi. A foi e vaai atu loa nai toeaiina ua na o le tigaina o matou nei i le faavevela mai o le tipotoko, faavevela mai le tipotoko ma lea mea ma lea mea. Ona faapea loa lea o nai toeaiina matua, ina tatou malolo, ai foi o le tatou fia alala, ae alofa foi ia latou o lo o feagai ma le umukuka. E o i e mafua mai foi le upu lea malu le alala ae vevela le taiafi. Malie lava. E le isi upu na na faasoa mai manaia i le faalogologo. A lea ou te le o maitaua po o a isi upu na na aumai. Ae faamalulu atu Faliuga. Leai ou te le i faitio i le polokalame. O lau fautuaga. Faafetai. Pei o le mea lea aumai soo na e silafia e Sa Leo Togipoe. Malie. Aumai soo e le ilua i le polokalame sa fai. O ia tou te talanoa umi ae tuu mai le avanoa i le atunuu. Ou te le i fai atu la ua ou faasea, a o lau fautuaga e tuutuualalo atu pe tou te talia pe leai. E le faamalulu o au ke le iloa faitio. Ke lagolago ma ou sapaia. Pau le mea ou te fia avatu, e i ai le mea lea ou te fia malamalama ai, atonu e mafai ona outou aumaia. O faaluafetasi lou mafaufau i le faitau lea o le lauava mu'amu'a. O lea e fetosoa'i faapautolo loa fai mai isi, e sa ola i Savaii i tuamaota o Malietoa i Sapapalii. Ae fai mai isi na ola i Malie i tuamaota o Malietoa i Vaupipi. Ia, ae fai mai foi isi, sa ola i o i le afioaga o Pule le Ike, atonu o outou na lau Afioga Faliuga o le alo o Lino Maiava. Atonu tou te silafia o le tama a outou, le tama lea o Pule le Ike. O fea ko lau fesili, o fea tonu na ola ai le ava lea? O le lauava mu'amu'a. Pei o le ala lea o loka fesili, o au nei matua ou le iloa e tele loka fia iloa po o fea, leaga o lea e fetosoa'i faapautolo loi. A ou te fiafia pe a oo mai se tali faamalieina ai lau fesili. Ia pe tuu atu foi i le atunuu ma lou agaga faaaloalo, manuia lava le tatou polokalama. Malo, Malo, faafetai, faafetai mo le faasoa faaaloalo lau tofa i le toe ulutaia o le tatou polokalame. Faafetai Vaipuaa. Ia, e faapena lava, lea lava e tatou te o suaga lava faatoatoe ai le polokalame, ia e leai o la e manino o le fautuaga e le tasi foi ua pe ona malie ai foi e masani lava ona fautua mai foi le tama matua ia Lilua. Ia, o lea ua tuu ia oe le lena galuega o le faufautua mai ma faamanatu mai. Aua leaga e i ai le isi taimi ua see lava foi le polokalame, ia ae le o se e leai e le o se mafuaaga le manuia e ala ai ona ae faafetai mo le fautuaga. O le fesili lea ua faafofoga mai ia le tatou atunuu, o fea tonu le mea e i ai le lauava muamua po o le ava lea e taua o le lauava muamua, po o i Malie i le mea e susu ai le Malietoa, ia po o Sapapalii i le mea foi e susu ai Malietoa, ia po o i foi i le i le itumalo o le Afioga ia Faliuga nei. Atonu e maua se finagalo o Faliuga i se taimi, ia ae ou te talitonu o le aoga lea, o le aoga lea o le polokalame, ia a o i ai se isi e fia faasoa mai i lena mea, taua le faafofoga mai. Ia o le la tatou uli se tatou valaau ma le faaaloalo, faatalofa atu. Talofa, malo le onosai i lenei afiafi. Ia, talofa, po o ai le saunoa faamolemole. Ko Malo Malii. Oi, talofa Malo Malii. Ia, malo lava le soifua, faafetai lava mo le polokalame i lenei afiafi. Ia e le tele lava leaga e le masani foi ona ta alu atu i luga a ua fia taaloga foi i lenei afiafi. Manaia. E manaia upuaga le pei o le manu toa ua ufi ma le afu le ufi. Ia. Ia e pei o loka talitonuga ma laka matau a manu toa ua ufi ua faasoloina ua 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 faaletonu le ufi. Ia. Ia, o se faalapotopotoga foi a manu toa ua ufi o le afaina o le a malepe le faalapotopotoga. Ia, ae a afu le ufi, e tusa ua ua pe le ufi, tulou vaeatu le faafofoga a le atunuu i lea taimi i lona i lona i lona fuata ma lona tausaga ua afu ai ae toe tupu foi. A. A uia foi lea tausaga foi ua toe toe totogo foi ona toe tupu lea o le ufi. A. Ia, e pei o si ou vaivai. O le tala lea na ou faalogologo atu ai tailo i ai i le mau faaaaga ae pei o si oka tau iloa la i ai. O le o le tama o tama ia o le le lea sa le tama o tama i o kouka ma tokai, e pei o toaau ae le o toaloa. O toaau na usu ia Fasi e i ai kouka ma tokai. A. Ia, tailo i ai aua leaga o le aaga ma o le leoleoga na e faia le tala. A. E le tofa ia vaivai ma le Malo, ia Malo a vaivai ma le Malo. O le mea, o le mea e lua, pei e manaia le faiga o le tala ua pei o se tala faanono le faiga o le tala. Ae o le mau lea ou te talitonu ai o la e i ai i Pine. O le mea lea na pisi. I lou iloa e le o se lauga pisi i o. O le igoa o le kolokolo na o le pisi o le mea ia kulua leaga o lea e faafofoga le atunuu ma o tala o la e pei o ina o ina le o ina le na masoe ai i le tama lea na alu atu e faaatoa mai ana vae 10 ina o ia 100 ina. A. Ia pei o ina la lea na masoe ai ia ia si na taimi o vai pei o ina tonu i pito nuu ngā ma le nuu ngā ngā whāinga mai ai ia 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 lea foi koa i ngā vai taimi ngā rau pe whaatoa mai foi ia ranga ia whaasoa ranga pā. A. Ia pei o lau ngā mau ioe pei o lau ngā mau pei o ngā ngā whainga mai ngā ringa le so o le pā. A o i ngā ranga pisi ai le koko o le alii. A. Ia ngā ngā mau ele ingoa o le kolokolo ngā o le pisi. Ia kai lo lai whaafonga mai ia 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 le whioanga foi ma rākou e. A. Malie lava. Ai pei o lau ngā mau. Ia ma lou agaga faaaloalo ma le igoa la o le tama o kama o Koouka ae le o Koloa. Oi o Mino Koaau. A. Koaau. A. O Malo. Koaau. Ioe. Ia ma le agaga faaaloalo. Faafetai mo le avanoa. Alo, faafetai Malomali mo le faasoa. Manaia. Ia. E fou faafofoga mai le atunuu, faafetai tele lava. Ia, manuia le polokalame. Ia, Soifua. Ia. Ia, faatalofa atu ma le faaaloalo i le valaau. O ia. O i lona uiga o le kenge i le ulumoega lea na a lea na masoe ai lea na lea Lea kau. Ia, lea ua i ai le tatou valaau, faatalofa atu ma le faaaloalo. Alofa. Talofa Seiuli. Seiuli. O le malaga manuia Atiava. Ia, malo foi le tapuai. Le lilo mai ava, ia faapea foi ia. Manuia. Faavaivai o le Malo. Ia, soifua manuia lau susuga Seiuli. Faapea foi ia matua taulagi o lo o faatauteia le polokalame lenei afiafi. Malo le soifua. Soifua manuia. I le vaiaso lea na tea atu nei, o lea sa ou manao i ai i ai papalii i le leitio ae se i fai atu sau tala. Malie. Leaga o lea na e aumaia le tala, ae aumaia manino lava ia le mea ala ai na ou fai atu, leaga e tutusa le tala lena ma le tala lea ia te au. Malie lava. Oa pe tutusa le au tusi. Malie lava. Leaga na ou fesili atu ai, po o ai le igoa o le pili o lea na e aumaia, ia lea na lua aumai mai na avatu. Malie lava. O le tusi lea, o lea o lo o tusi ai e le tagata na tusia le tala lea, o le upu lea, e mauai Malietoa ae faatalitali Alao. Alao. Leaga Kuila. Ioe. Kuila. Leaga o le aso Lulu, aua o le aso lena e faatasi ai le matou mafuta. Malie. Aso Faraile. O i la na fesiligia ai au e le mafutaga. Malie. Ia ia au e le tama matua ia Vaipua, se i avatu tonu po o le a le sao o nei mea. Ia. Ou iloa lelei, o la e i ai tagata na faataua tusi i le a lea na faia le tusi lea. Malie. Faapea lea, o le a ou avea se tali e poka ai. Malie. Au tali la na ave i le matou mafuta. O lau fesili faamataupu silisili, ai e Malietoa ma o masaga ni meaai e aai ai soo alo ma alaoa. Ia, i ngā langa fekoʻi ai o fai atu. Le upu lea na fai mai o Papalii, o le upu fai e ave i le nuu lea e ta'u o Magiagi, po o tagata ia na magiagia gifo. Malie. Ua sa'i ia le tomasaga. Ai le sa'i a tomasaga. Ofo le le magiagia o gifo o nei mea ola, ona o le ai o le sua a le Malie. Malie. Lea la na faaigoa ai loa lea o le a fo'i o le ogaeleele po o le nuu. Agi agiagia, a lea ua sui nei ia Magiagi. Malie. Lea la na tusi ai e le alii lea na tusia lea na upu lea. Ona uiga sa faitau i le mea lea ua fai atu ai, lea na e aumaia vaivai o le Malo. Ia. Ai Malietoa, lona uiga ua maua le ai o Malietoa, ae faatalitali ia ia le nuu lea o Alao. O afea o le a faapea atu ai ma le auauai mai outou e fai ai lou aso. Pei se ia faauiga faapea le uiga o le upu. Malie lava. A o le mea lea ia Tuamasaga, o lea na fai aso Tuamasaga e mo Malietoa, ae a totoe mea ia Malietoa, ona aumai lea tali ai ia sua a le au, ai ai le aualii ia sa leoa le E na lelepa i le vai lea o Vaisigano. Malie lava. Age ia a le tolu, alo o Sina ma le vai na lelepa. A le fa o Sagauga ma le foiala o Salavalasi. Malie. E la lea na lenga tau le mea ngā o le vai na lelepa. Ona o koa ngā sa nonofo i le mea lea ua igoa nei o Magiagi. Oa olu. Ia ma a takaga ma Ia e la ngā. Malie. Ala komu ngā. E le fekawi, o longo winga a fai le upu sao. Ai ai malie koa ma kua masaga. Ia ai whaakarekari ai ia maangiangi po kangata ia ngongofo i ma lou faaaloalo lava. Malo. O le upu lea na ou faalogo atu o tau sese mai ai le a le alo lilo mai ai le fee. O le ao ai po i o fale asiu e taua sa fee. O le mea ngā langa ai nga maua ia le suafa maka. O le fee sa le vai lea i le e a Seiuli. E mokomoko mai le laina. Seiuli. Ia. E faamalulu atu. E le o e motumotu mai ia lau po o i ai se mea o afaina o lau telefoni. O lea e matua sausi lava le faafofoga a le atunuu ae le o manino ona e motumotu e le atoa ia le faalogo atu i upu o le saunoaga faamolemole Seiuli. Longo uiga e la i ai se mea o le laina o le aga, ae le o le aga lau telefoni. Ia, lena la ua manino lelei mai, na ua sosolo lelei mai lava. Lea la ua sii mai foi aao o le taulesoa ia Taito, lea la ua lelei saunoa mai Seiuli faamolemole. Ia, o le mea la lena na laina maua le suafa na e taua maka ina ua alu atu ia ia e asi lana aga fagafao po o le fee ia ua le iloa po o le tagata anga anga gaoia. O ngā agai aku lea i o i le Ulumoega e sue. A pea lea o tagata e agai ai a pulu ae faapea ia ia i foi le tala a le toeaina. O lea o te ala atu e maka le ia ua sa o auga o le Ulumoega. O lea o te ala atu e maka tagata tumua lea ua gagaoia lau fee. Ia o le ala maua ngā suafa ngā maka tumua ia kasi le ngā tala le atunuu. O le upu lea lea nga vau e maua ule fukifuki. Fai mai le isi taofi, ngana nga ka fuki e kama ia ula ia. O ua fai e tala le kuifiki i kama o pau ma vau. E kukusa lava ia ula ma le filiga. O faapea loa lea o le isi kama, a ia leai la se mea ta te popole ai. Ka fekagofo lea ia fai ta taaloga i ula. Ia ae o atu ngai oe talatala atu, o matua leaga fai ngā filiga uaga o lea o lea o le sami o lea susu. O le mafuaaga, tasi lena mafuaaga. O le tala a le toeaina fai mai, ia e kukusa fulu ngā o le o ula, ia ma fulu ngā i le filiga. Ia o le tasi lena, tasi lena mau e uiga le mea lea. A ou faapea ai o le a tali ia le afioga le alo lilo mai ia le fesili lea leaga lea ua Samua mai ai ma le matou nuu. O lea ua Samua mai ai fai mai le fesili a le toeaina. E le o sa papali'i ga ola ai le ava lea. Ia o le tala a Seiuli, o le ava lenei, e le faapea atu ka ola ia tatou i Savaii. Ava lenei pei na ola i Upolu. Ae o le ava lenei, na ala na mafua ona faapea ona aumai, ona ua toatamai le Malietoa. Lea na faapea o le ava, o le ava na ola i Tuamaota o le Tuamasaga. Ina ua toatamai le Malietoa, fai mai na ee le Malietoa. Ua fafo uma ia au i Matagi ma Tuisamau ia ma Tuamasaga. Ua ee ua toatamai ina ua tatala atu le fili. E nofo ae le tama o lona atalii. Ae fai mai na o le tasi lava le tama na nofo ai totonu o le fale. Na o le tama Savaii. Ia nga ou te le toe tautaua atua le igoa o le tama. Ioe. Alii o toeaina lena. Tama o Pule le Iike. Ioe. Na fafo uma ae mau lava ia lalago o le gofo a le toeaina i totonu o le fale. Ina ua uma foi na fai tala le toeaina i lona atalii pe fia atua, na ale ina maua le lua atua, maua ma le kilialo. O na faapuupuu atu lau tala. Faamatala nei mea leaga ua vivilu nei tala i totonu o le tatou atunuu. Ia, ona faliu mai loa lea ua leai se mea e tali ai le sua a le Malietoa, tusa ua ifo le aso. Ia ona gapa tapa loa lea o Malietoa i se ava. Ia le ava la lea faapea na ola i le tuamaota o Tuamasaga, lea la na aumai. Le ava la lea faapea na folafola e le tama lea Savaii po o Pule le Iite. E tau o le lauava muamua po o le ava muamua, ia mai na faapea le folafola ava a le tama. O le ava sa tu i tumutumu mauga ae sa tia o gaa i le auvae mauga. Ua togi ola ai Poluligaga ia oe Pa'iakea Pa'ialala, se ae se i tuu ia Sole Malietoa lou ai tagata. Ae faalogo i upu o le folafolaga o le ava a le tagata lenei, o le matua toa lava. Aua foi e leai se tagata e na te faia ni upu. O le mea lena na ala ai na mafua ona fai ia meaai e tau nei o le lauava. Faamanatu ai la le mea lea, o le ava le lau muamua, o le ava na iloa e Pule le Iite. Ua le toe aia pe tali se sua Malietoa i se tagata, aumai mea taumafa i le tali ai. Lea la tatou te faia, a oti le tagata aumai meaai, na faapea lea sole, ua manaia meaai o le lauava o pai o la fai. Ia, o le si o'u ia na tali atu i le fesili a le toeaina. Atonu e i ai nisi tagata e ese se latou manatu. Ia, a si o'u ia na pipi le mau atu i le tatou polokalame. Seiuli. Ia. Seiuli. Io. O le a lou silafia i le pei o le mea lea na aumai foi se tasi o faasoa i le mafuaaga o le kolokolo lea o le pisi ma le igoa o maauga. Maauga. Ae faafetai mo le faasaoga o le tala i le lava i aso. Ona e sao a oe, o Tutuila lea na fai ai le faaai a le taaloga lea na fai Tutuila e le o i nei Upolu. Nga, e ese le mea ia faa i le vai mauga. Ia ngo, o tagata ia na lelepa le vai. Ia ngai ai le vai na lelepa ngai ngai faalupega o ia pia. Malie. O le mea lea o le maauga. Ia o le maauauga le fee. Mai kasi lea tala. O le mea nga ngalai foi na faaigoa le nuu lea o Faleasiu. Leaga e faapea o tuafafine o le tama ia, leaga e aumaia o le teine lea o Siu. Siu ai. E leaga faapea o le teine lena ma le fee sa i luga o le to'o. Aga faapea le tala a le toeaina i tama ia, a oso ae se mea i luga o le to'o lea tou te o, lea tou te tietie ai ma tou o, ia, o lo o ilamutu lena. Ia lea leaga faapea, ina o atu tama o fai le taua i le Ulumoega atu ia Agasagate ma, ia, o loa tama e fesoasoani ai i le taua. Ae tuu le fee ma Siu i le to'o. Lea leaga faapea na maau mai ai le fee ma mai i le laau lea. Ona oo mai loa lea i le kolokolo lea i Faleasiu, o i na fai ai le fale tau o le fale laulala o Siu. Faapea na afe uma mai ai e le fee ia le laau lea o le laulala, ae fai ai le fale, ae faamoe ai le teine. Ia, kasi lea tala vaivai o le Malo. O le a foi le i le le pisi. Ia, kasi lea foi taofi. E faapea, le taofi o Seiuli o te le faasaoa le atunuu. A o le taofi o Seiuli, e le o le alii lea e ona le ia le mea lea o le palesoo. Pa lava latou ia, o le pa vavasa. A o le mea lea na tupu i ia Tamafaiga lea na alu i le Leutele Fuiono. Ia, o le mea lava na tupu, ia ona o le fia ulavale foi ia o ia. Ia lea la i ai le tala lea na aumai e le tamā lea na tea atu nei, o i faapea na pisi ai le mea. A o le mea, o le mea ua uma na seki. O le tala kui umi na fai ia Leute Fuiono. A sau le tama, ia tama lea o Tamafaiga, ona e tago lea aumai se se kaafi, se kaafi paepae, i le fusi ai ia le ulu o le tama. Aua o le mea o le pogisa, ia iloa lelei po o fea lava e tamoe ai, ae la e paepae le mea lea i le ulu e faigofie na kuli. Ia lea la na kuli mai a tau le sami, na ala na iloa e tagata ia na latou kulia, leaga foi o la e paepae. Ia o le faufau la lena, o nai le aiga o Sa Ai o Fasitoo. O ka ika lena taofi i lenei mau. A o le tala le atunuu, e tele tala. O lau mau foi lena e fai i le matou aoga, leaga e fai mai lava tolo taua. O tala a le atunuu ia o Samoa, ua sese ona le au tusitusi. A o finau atu foi la, ae oso mai foi ia toeaiina, ia ona ou fai atu lea tolo taua. Se iuli e le tusitusi, a o se iuli e faitau tusi. O mea ia o te faitautuga mai i tusi, o lea o te avatu e fai ai le tatou polokalame. Ia ma aloalo lava. Ai ia le matou Samoa ki ai. Ia momoli atu ai ou alofaaga. Faapena foi ia le tou laulau i lenei po. Ia o ke faafetai mo lou avanoa. Ia tofa soifua. Ia soifua Seiuli. Tai. Tai tele Seiuli, tai mo le faasoa. Faafetai lava. Ia, le isi e tatou valaau lea ua i le laina ua tatou valaau mulimuli lea faamolemole. Talofa. Ia. E si tamai faasoa laitiiti lava ona o upu foi na faasoa mai lenei afiafi ma le faaaloalo. Ia, o ai le saunoa faamolemole? O Matoka. Sua. Alofa Sua. Sua. Ia, Malo le. Ia. Mai lau suafa makai e, leaga o oe o le maupu. O lea na ou faalogo i le vaiaso lea ua tuanai nei, o lea ou te faatali atu lava vaivai ma le Malo ma Faliuga. Po o le a se tala mai le oso o lau malaga. Ia, ae sui e ia. Sa faatali ai pei o le ema agaga lea. O koe se iu. Mai ai Malietoa ae faatali ai atu au. Ia, e, a koe, kau foi Malie, koe faatali foi a Malietoa, ganga lua a mou mai lua mea Malietoa. Ia, a lau manuia o mai tātou. Ia, saunoa ia. Ia, ka mai mataupu a foi lea. Pei o le upu le ave i le, i le magugu ko au au fia. Ia. Ia, e. Kua foi o aso ia sa oge foi tātou sa saili le mea lea o le ufi a. E pei la o le magugu ko au ia pei o le, o le mea foi lea o le ufi le ki ke kau foi lele pe a saili le mea foi lea o le ufi vao. Ia. Ia ona kau ai le nai pogapoga foi pei ua, ua magukinuki foi lea. Ia, o i ngā la e saili anga i le eliga o le mea lea o le ufi vao. A. Ia. E sa tagata kau mai kau foi lele. A pei o le isi mea e ave i le, i le mea lea o le kakupu o le ufi ae pe. Ai o le upu foi lea faapea ua muluia. A. Ua muluia le toau o ufi. A. Ia, a o le isi lea mea na tau faalogo tau faasoa mai, pei o le upu lea o le, o le faafaletui. Faapea o le upu lea e maua mai tama foi ia o le kui ma kui, ina ua le iloa si o latou tuafafine. Ia, o fai lea o le latou fono foi lea e saili le a. Ia o i la. Ia, e sau au tau vakai atu i o lou. Ia. Ia, o le isi foi, pei o le magaga lea na saunoa i ai ia vaivai ma le Malo. O le mea lea aua le taia le kai ae fagae a. Ia. Ia matua le taimi tonu lava lea e tatala mai ai ia saili le mea tausami a. Ia. E pei o le taimi lena lea ua tei mai le kai pei o le taimi la lena tatou te vaai loa. Ia, ua faapogapoga i luga ia, ia, ia ulu foi o o ua ma a. Ia, ia, ia. Tau loa ai loa le faiva latou ia a. Malie lava. Ia atonu lava eseese lava foi ia. Ia. Fuafuaga la ita tagata o pipi le mau atu e tusa ma upu o lenei afiafi. Ia. Malo. Faafetai. Ia. Tai Sua mo le susuga pau, faafetai mo le faasoa faaaloalo, faafetai lava. Faatu pe a toe taliu i maota ma laoa. Ia, faafetai. Agalelei le Alii i luga o le ala, ia manuia foi malologa o le afiafi. Malo. Ia, Faafetai. E i ai se u Faafetai. Na ona, na ona fia faaopoopo i le faasoa lea na saunoa i ai Seiuli e tusa ma lea foi a Lau ava. Lau ava muamua. Lau ava muamua. Ah, ona o lea na faapea mai Vaipu'a o le tama o Puleleiite. Ah, e mulimuli maua le mea e folafola le ava lea. O la e saumani afaese le tama. Ae ina ua fai, aua o le mea lena e tasi na sosoo atu ai ma le fai o le matematega foi lea a Malietoa ma le tama lea o Saumani Afaese. Ona faapea loa lea o le Malietoa, sole se pule i nai ite. A, o lona uiga o le tagata mai pule ono, a, faapea sole, tatou o le iite o lenei nei pule, a, na ala ai na maua le igoa o Pule le Iite, a, o le, o le, i lau lea mau faa le matou nuu, ia e sao lelei le saunoaga a Seiuli i mea uma, a. O le ava foi lea na faapea na tu i le tumutumu mauga ae lulu lona nafinafi i le auvae mauga, a. Kei i le Malietoa i le faafofoga mai e folafola le tama e maua uma mea sa tu ai le ava ma, a. O le mea sili ona taua ona o le, pei o le mea foi lea la le vao o le kakala i le vaiaso lea, a. Ia manatua o le faaai lava lea na fai Tutuila, le taaloga na fai Tutuila a Magea Faiga ma, Ia, ia. Ma a malo ia Malietoa ua ave a lao ma Malietoa, a, ae le o i inei i Samoa, ia pei e moni ai ona ua ese le saunoaga a Papalii mulimuli foi lele ia Laoa. Ia lea na ou talanoa atu pei ua pei e fou i lau faalogo. A o le mea sili lea ua toe saunoa mai Seiuli e aumai le faasaoga o le tala. Faamolemole, ae le fetalai se isi o oulua e faauma le tatou taimi, e i ai si tamai faasilasilaga lea a si o matou nuu. Ia. Mo le, na o le tasi lava le minute. Ia. O si o matou nuu, le po siva a si o matou nuu i Fualalo i Savaii. Ia, o le mea sili o le foi ia faliuga leaga tatou nuu i Fualalo i Savaii. Ia manatua le po siva a le tatou nuu e fai i le Aso Toonai nei. O le mea sili foi le e i le afioga ia Faliuga, ia leaga o tatou e falelua. Paia aua le afio o le Kele ma le Aupepe ma Faliuga. Ia faapea foi le mamalu ia te oe Agai Malae. Manatua le po siva a le tatou nuu o Fualalo i le Aso Toonai nei. So o se Fualalo lava o lo o i nei Aukilani, ia manatua le tatou faamoemoe i le Aso Toonai nei i le 4 i le afiafi. Ma lou faaaloalo, faafetai. Ia. Fai ai. Ou te le iloa lelei le mea e fai. La ua i luga le, la ua i luga o le, o le afiafi i le 4. Malo. Ia, lea ua tatou oo mai i le siui o le tatou polokalame o le Vafilifili i lenei afiafi. Pei lava foi o le agaga o upu o lo o faailoilo ai le tatou polokalame i lea aso ma lea aso, o le vaofilifili e auaugata, e asagata, o lau tofa ma lau faautaga, ia, ona pau lea o le mea e toa i ai e tautalatala ai le filifili o le vao o le tatou tu ma tatou aganuu ma tatou talatuu. Nei afiafi, ua faasoa le aupuputoa o le atunuu, tupu ma tamalii ma failauga, ia, e momoli le faafetai i le faasoa faaaloalo. O le mea lava o lou sao ua tuuina mai i luma o le tatou polokalame, ua aoga mo le toafia. Silafia e le Atua lena mea, o lo o aoga mo le toafia. O le mea foi lea, ia, a e faasoa lava e pei lava ona tatalo atu, faasoa mai ina ia malamalama ma ia manino lelei le faafofoga a le tatou atunuu. Ia, ae o le a se upu ua sasi, o le a foi se tala ua le tusa ai ma lau faafofoga mai ia i matou nei, ia, malu ave i fale i outou finagalo. Ae mo lenei taimi, matou te faatofa. Soifua Samoa. Soifua.